Kardom pini Newsfast Karbi Anglong birda ke thanji bang nili sami kita jihan sepi apransi birda depi pen arjitha. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Secretary Hinpen Trade Shopping Mall Kepanghap APHLC Ratcharia Song Mahangke Tek Arni Katalon Ponji Aphan Pini Tirika Mamai Sing Pontanglu Huloni Kamartiso Arong NH Dowarpi Kekek Along Baik Kacingkoy di Malong Amat Bahini Apran Kedam Genu Blok Setumpen Putot Dikrutso Alang Sunalong Lam Arjan Mohor Kenep Dam Tu Reliance Trends Shopping Mall Kampu Atum Thangnat Aloe Park Kavedet Ajok 1953 Section 3 Aron Ateng Pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Secretary Pen Tok Jiralo Palesi Panghap Ponche Dipurong Supia Hitialong LD Restaurant Atengno Kikim Tan Angtan Pen Kewang Reliance Trends Shopping Mall Atum 6 Sedul Aron Arkan Kraksi BHB Park Kacuklem Nang Jiaron Alo Epakta Cisikse Karbi Anglong Autonomous Council Aphan Lam Theisi Tok Jiralo Pipe Pinsi Kulat Ingpu Bomsi Do Bomlo Bonta Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Pen Taxation Officer MS Taro Atung Cedok Tok Pen 6 Sedul Aron Alo Along Ketok Ang 1953 Section 3 Ateng Pen Aron Alo Ceselam Ledetlo Lasojok Kedam Tang Pai Kunini Pai Ingkoy Ratrok Siarni Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Hinpen Lo Palesi Hitiru Angbong Klardak Alam Nang Kacipiji Aphan Lo Paledamsi Panghap Ceklo Puta Perangke Angno Nang Pacini Pon Lapu Taxation Officer MS Taro Pen Kaningje Tengke Jongsi Alo Choklim Alo Avetikke Ingpulong Le Lapen Majok Abangpu Bangpi Le Bepar Anat Ke Klem Ponji Anta Arona Tengpen Klem Dam Nangji Kalipute Arona Tengpen Inghapon Bomji Puta Perangke Angno Alam The Nampaklandun Trading by non-tribals That's why regulation thing, regulation number 3. Last thing below down there, non-tribals, trades. Ajada trade no business no. Without license, trade license, awete belong le. That's impu pay prang adi. Mane license obtain nahi. That's join si Reliance Atompan temporary inghap check lo lapen Atompan prabjin pen kampui pulong te Atom busy pulong te lahai trade license obtain nang pulong prabjin pen lo nang ke Atompan pangkir toy lo nang tum ke long kan khap nang chek the bang lason si theklong lo del tum notice lo ang tum copy by do trade license no NOC no son by son nampak lang mo posipulo ang tum isita nampak lang dekte lo so teng sinir tum atumi earning sampan bonche isi kila tengi bipom asal mandat konsil fan lang podal teng oh la isi lang nam te la son lo 6 schedule power hedi il tum fan nang lang plon lo ladak pelon te lage chok chelo la pudat polang lo kaprek tuman same Nil tum prabjin pen kang hap je fansi bori bom lo apen kaduk awe fansame lasol aputhak nal tuma channel hoi pen lasobuthak pachini proi asonde meji apen nil dona pachini bom lo apen ako chini rat dum sekshidula aron ke longli punon lapen la bepar behas same trades la trading la Dipu Pen Sondong Terang Report Newsfast Karbi Anglong APHLC a party asong amahang kitek arni katalon pon pamiji aphan mai phu rajen timung chunbang angtong ingti aphan arpu pek pon si tirikam amai keseng pini dipu disamak club along APHLC asong joint extended amai kepadu pon along mai phu GI Qatar chepahem phu pon si mai ing nipon spokesperson angtong ingti pen mai kepa lam the jai pon si piniamai along kewangji arkoi ingkoi ra isi arni APHLC asong mahang kitek arni katalon pon ji aphan si piniamai kang nipon pusi jai pon
penang an chingwai chingsai patep si kewangji surihini ra ingkoi ra isi aningkan arkoya chiklo ingkoi ra isi arni APHLC party amahang kethek arni mesen pen katalon pon thek jiaphan tirikam amai sengpon bangso mai long Karbi Anglong constituency kedoan klembang phu klembang pipen dang chitong dun si mesen pen pachun ponlo news text report Newsfast Karbi Anglong Korkanchi constituency ke parlo paklong kam merokro arong along kedo dikrut so lang sunalong genu block satum paledamsi mohor lapen arjan ke endam bangso langsun kang tui 350 feet ando la bangso lang sunalong kedam tang artiklo ni phai hini arni genu blocks mate general son hanse lapen ari sanghu bizurong phar sonjit ronghang basistha hanse thon ingtietum sitame chitodun genu blocks alang di kache paduk ajok rat kelele lapen kachini damde pin adim genu blocks YouTube channel pen rataphan pathek ponlonglo ansusi Karbi Anglong arlu kedo kelang mi sen alang sun mate adim paklang pon thupo puta pherangke angnu genu blocks sahin pen than pachini pon habar ke hat pen rupom hanse Newsfast Karbi Anglong Wothat langso hithi long towar kok thom kachetok adim lapen anparta Wothat langso hithi ruipen kangni pon ke thedung adim Jesimet thelang arnia bang akele litchetiti Jesimet boithalang song municipal board ahin pen gari motor kapasang adim kipi thek thedet ajok Karbi langpi RCC adolong alongsi gari motor kapasang thippen ajok kacheleng mate kedam kewang akesung chetong nang lapen bangso kedam kewang gari motor kewek atum kacheng prompen ajok kaphere me me kisung do lasi boithalang song municipal board pen Prabjin pen gari motor kapasang adim kaprek adim kapathik pipon pen anparta bangso RCC adolong along kepajok venji aphan RD kipipon ji aphan radatum pen chuneng ripon Wothat langso pen rajan ronghang Newsfast Karbi Anglong Uttor Borbil outpost sangkan khuluni kaparlu Kamar di suarong pen damchot NH atwar ke kekalong bike kebek kapang tang ajoini adimalong mat bahini apran kedam jui difu panbariasor Akibul Rehman arta thongke prapho lapen Akbar Ali arta ingkoira trok pusi pangthek pon alang litum aong kithi arpum difu pen kachipon halodhiati ang kepon bom hidun bom ahutsi bahini palsar abaik kebek kapang tang thektik ajok tuar kekek ajok thengpi kapatong ajok si apon charmutlu bangso huni pulis tumsi khipari deng ponlu Huluni pen Arun Kro Newsfast Karbi Anglong Amri constituency kaparlo ulupunchi along veterinary atumpen patir piponsi SHG kedoan aphan pangrum si cheroktok amai lapen kepangring api b bo oso lapen buka kasu kiron pon pado labangso kachupangring api ronre aprang VDC chairman basakro pen mai ingmisi aluhi pachini ponlo labangso kirona mayalong MEC Dominic Aping Maslai maipu BJP Amri Sobendra Ronghi Dr. Loni Dutta, Phuloni Duckling Breeding Farm, Dr. G. Dole, SDO West Karbi Anglong atum chetong dunsi, Ronbak Ponlo. Kachudeng atum lapen Department Pen kewang atum tami aningaron pen chudeng dunlo. Pining ke longhong atum akiso kangdang pikajok Department Pen chingwaisi, bile ron ponlo nang pusi, pini arni, amri ahawar, ulukunchi along, SHG atumaphan Ronbak Ponlo. Bang prikep atumaphan BA John ronponlo lapen bang pokep SHG atumaphan voka aso John Troxy ronponlo lapen wo asutami bang pokep SHG atumaphan ronponlo Duckling aru sorai poli aru got sakuli এই তিনটা বস্তু টোটেল ডাকলিং আৰু চৰাই চিকেন 50টা সেলফ হেল্প গ্ৰুপ আমৰি আৰু 40টা গোট ছাগলীৰ সেলফ হেল্প গ্ৰুপৰ কাৰণে আমি সেলফ হেল্প গ্ৰুপসকলক মানে বিতৰণ কৰিছোঁ আৰু এই উদ্দেশ্যটো হ'ল যে সেলফ হেল্প গ্ৰুপে পুহি তেওঁলোকৰ মানে আৰ্থিক স্বাৱলম্বী যাতে হয় বিক্ৰী কৰি সেইখিনি কথাও মানে আৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰামত ইয়াত আমাৰ ডক্টৰসকলে ৰাইজক এই আৱেৰনেছ কাম ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন এইটো প্ৰগ্ৰামটো আজি ইয়াত
এই উলুকুঞ্চিতে অনুষ্ঠিত কৰিছে আৰু যোৱাবাৰো তেনেকুৱা ইয়াত মানে হাঁহ পোৱালি আৰু গাহৰি পোৱালি যিবিলাক মানে বিতৰণ কৰা হৈছিল ৰাইজৰ যথেষ্ট মানে উপকৃত হৈছে আৰু ৰাইজে যিখিনি ফিডবেক আমাক দিছে তেওঁলোকে হাঁহ পুহি কিন্তু ডিম মানে বিক্ৰী কৰি আৰু যেতিয়া নেকি ব্ৰিডিং হৈছে আৰু মানে বিক্ৰী হৈছে তেওঁলোকে যোৰা 800ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তেওঁলোকে মানে তেনেকুৱাকৈ এটা এই লাভৱান হৈছে বুলি তেওঁলোকে আমাক অৱগত কৰিছে আৰু আজি আৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম Umpanay Pen David Singh Teron Newsfast Karbi Anglong. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. 24 number Diopani constituency Kaparlo Bornir Jalapen Maduram Terang Arong Araradungaphan Jambili NGO tum puthot ningkime lapen munit hijan jinghon seroy nang jipu amen pen kerap kipajirdam lapen Hemrit Kaboje Sonse Aputhak Chethan Chimum Amaita Pedopon Pirthe munit munor atum anke kachinghon nangji pua phan semet RDP ponsi cherap cheto nangji ansi Pirthe monsam pendo thak dunthek ji pu mathasi Jambili NGO tum Bornir Jalapen Maduram Terang Arong Aratum Phan Ningkimi pen kang sama botor kaching thang ape kar om peri lapen misudi hai hui kerondam Maduram Terang Arong Aramen pen rongasar the kang bura terang Thanbang rang terang lapen briso ejang ahin pen Sunil terang atum lapen penang an nimarli lapen Sarmar po tum Jambili NGO tum keme ke chok tiklang apon thek apot alang litum aphan kachoro pajedun pu Bornir Ja Aratum Deihori rongpi arong asar boson rongpi pen chenglok kachet rong aratum Jambili NGO tum aphan ningaklong pen kachoro pajedun kidu kelak mati kiklem kedam abar sai ka bia jok thekdam long sinil tum dakna humri lo alang tum han tum Jambili team ahin pen sitami alang tum han thanga sonda pipajir mon muwe bon sitami non kangsama pornang ke lesi nilitum alang tum han blanket la pen de kachi hinga musturi sitami tum ningkang sampen tum pajir pon lo la pen labangso kachi ahokeron ahormu sitami tum han kaprek ahin pen tum han ang chirap masito dun lasi alang tum han sitami tum thanga son timo weret sitami nitum pajir pon lo la pen te isi alam the mate isi kinang vek ason kiklem pon nang idulang khala haya puthak nitum singki chithan pon ji phase la bangso madram terang along itum na humri lo lapen pini nilitum chithan chimum pon lo rong rubu chepaklar ni ason mate kaprek youths atum phanoi kapke charli ahin se tamil tum nan itum chithan pon lo lasi la bangso la hai awareness program mate lapen te peri kerona program baba pasoni padu posi pi itum na badram terang along na humri Sapapani Pensar Binong Timung Newsfast Karbi Anglong Ini data langsung positif lo, domekame kardon.